Om Swastiastu, alit-alit sareng sami. Pacunduk malih sareng Ibu, Ibu Mita, ring rahinane mangkin, ring peplajahan bahasa Bali. Nah, sane mangkin materi sane jagi kabaktayang inggih punika peplajahan ngenenin kruna basa Bali alus. Nah, sadurung nglantur ka materi, Ibu jagi nlatarang indik tetujon peplajahan. Tetujon peplajahan sane kapertama, nika wenten alit-alit mangda mampu menyebutkan nama gambar dalam bahasa Bali. Sane kaping kalih nika wenten alit-alit mangda mampu menyebutkan kruna-kruna bahasa Bali alus berdasarkan gambar yang akan Ibu tampilkan nanti. Nah, selanturnyane, alit-alit jagi iring Ibu indik miarsayang gending rari-rari. Ngiring sareng-sareng piarsayang. Méong, méong, alih ja bikulé, pikol gedé-gedé, buin moko-moko, perempesang merusué. Méong, méong, alih ja bikulé, pikol gedé-gedé, buin moko-moko, perempesang merusué. Méong, méong, alih ja bikulé, pikol gedé-gedé, buin moko-moko, perempesang merusué. Méong, méong, alih ja bikulé, pikol gedé-gedé, buin moko-moko, perempesang merusué. Méong, méong, alih ja bikulé, pikol gedé-gedé, buin moko-moko, perempesang merusué. Méong, méong, alih ja bikulé, pikol gedé-gedé, buin moko-moko, perempesang merusué. Nah, sampun ké alit-alit miarsayang gending wau nika? Yéning sampun, sira sané uning napi murdan gendinge wau? Nggih, murdan gendinge wau nika méong-méong. Nah, sané mangkin ngiring élingan gambar sané sampun wénten ring layar. Nah, alit-alit sira sané uning, napi wastané sané wénten ring layar niki? Buron napi wastannyané? Inggih, patut. Niki kawastanin kucing dalam bahasa Indonesia. Yéning dalam bahasa Bali, niki kawastanin méong. Nah, selanturnyané, sira sané uning, niki kawastanin buron napi? Utawi niki namanya hewan apa? Ada yang tahu? Ya, dalam bahasa Indonesia, hewan ini namanya tikus. Yéning dalam bahasa Bali, niki kawastanin bikul. Nggih. Nah, selanturnyané niki dalam bahasa Indonesia dinamakan kepiting. Yéning dalam bahasa Bali kawastanin yuyu. Nglantur malih, niki dalam bahasa Indonesia dinamakan dengan ular. Yéning dalam bahasa Bali kawastanin lelipi. Nah, nglantur malih, niki dalam bahasa Indonesia dinamakan dengan sapi. Yéning dalam bahasa Bali, niki kawastanin sampi utawi banténg. Nglantur, niki dalam bahasa Indonesia dinamakan dengan ayam. Yéning dalam bahasa Bali, niki kawastanin siap. Nah, nglantur malih, niki dalam bahasa Indonesia dinamakan dengan burung. Yéning dalam bahasa Bali dinamakan dengan kedis utawi paksi. Nah, niki dalam bahasa Indonesia dinamakan dengan babi. Yéning dalam bahasa Bali, niki kawastanin céléng utawi bawi. Nglantur malih, niki dalam bahasa Indonesia dinamakan dengan monyet. Yéning dalam bahasa Bali dinamakan dengan bojog utawi wenara. Nah, niki sira sané uning? Niki kawastanin dalam bahasa Indonesia inggih punika anak anjing. Yéning dalam bahasa Bali dinamakan kuluk utawi konyong. Nah, yén niki dalam bahasa Indonesia dinamakan dengan anjing. Yén dalam bahasa Bali niki kawastanin cicing utawi dalam bahasa Bali alus nika kabaos asu. Nah, selanjutnya niki ada dalam bahasa Indonesia dinamakan dengan baju. Yéning dalam bahasa Bali alus niki kawastanin kuaca. Selanturnyané niki dalam bahasa Indonesia dinamakan dengan udeng. Yéning dalam bahasa Bali alus niki kawastanin destar. Nglantur malih, niki dalam bahasa Indonesia dinamakan dengan kamen. Yéning dalam bahasa Bali alus niki kawastanin wastra. Inggih alit-alit, wantah asapunika materi sané sampun kaplajahin. Ibu nunas mangda alit-alit setata éling ring materi sané sampun katlatarang iwau. Materi puniki kaanggén pinaka dasar tatkala alit-alit mlajah mabasa Bali. Nggih, wantah asapunika materi sané prasida tlatarang Ibu rahinané mangkin. Yéning wénten iwang, Ibu nunas geng rena sinampura, sineb Ibu peplajahan rahinané mangkin antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksma alit-alit.